E qui e fec fecistine exerciti a Ita. Ita ne omnia? Quid? Omnia? Proprio omnia. Et comunque pensa. Mm -hmm. Bene, non che. Eh, videbimus. Videbimus exercitium nonum de vocabulis novis ponendis, scribendis. Bene. Possumus ne mendare? Ita. Ergo regem. Regem ob truncatum videns Aeneas horrore perfusus est. Horrore perfusus est, ita. Pater anchises domo fugere recusavit, et se filius et parvus nepos e so sus serunt sua serunt ut, sua serunt se confugeret Mhm. Mm Aeneas sine te hinc pedem efferre nolo. Mhm. Mm Radite me Danais. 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 Sine te ens deaurata revisam proelia. Mhm, revisam sive revisere proelia. Ita. Nunquam omnes hodie moriemur in ulti. Ita est. Tum mirab bil prodigium visum est. Lumen ardens in Iuli capite apparuit. Ita est. Dum parentes ignem restingunt, a tonare magno fragore et simul stella fulgens caelum percurit. Mm, aleva tonat. Tonat. Mm -hmm. Magno fragore et simul stella fulgens caelum percurrit ita An quises manu manus ad caelum ten, tendet tendit ten, ten tendit. Tendit. ita et deus aloquitur iam ita iam iam, iam nulla mores secor et secor et quad ducitis ad sum di patri di patri Servate domum, servate nepotem. Mhm. Mm Optime. Optimi. patrem ex urbe portavit. Nec filio pio id unus grave fuit. Nec filio pio id onus onus id. Onus grave fuit. Mhm. Mm -hmm. Famulos iusit inter urbem extra. extra urbem ad cumulus convenire ad tumu lum. Ita. Ad tumurum gomenire. Ita est. Aeneas per tenebras pro, um, procedens pariter patri ac filio temebat. Ita. Quidudum telis hostium quidudum telis hostium non com, comovebatur, iam omni aureae au Auro Omnes casus Genetivus No Omnis est genetivus Ergo stativus <coughs> No Et dativus est sepotes et ablativus ic vero est ablativus Qui Dudum telis ostium non comeba commovebatureneas jam nunc terrebatur omni qua re terrebatur omni aura Latius et omnisono Telegis Ita Bene Ubi um Ita? Ubi Clipios et Gladios micantes widit e nota via de discesit nec ad uxorem suam respectit. Ita. Extra urbem multos socios invenit. Sed cum uxorem deesse videret, domum patrem repetivit. Ita. Qui netiem regiem priami revisit. Optime. Huc raci divitias Troiae conferbantur. Mm, non conferbantur, Potsius. Conferebant? Con, conferebant. Conferebant. Ita. Erant grechi, grechi, qui conferebant divitias. Eh? Ergo divitiae conferebantur a grechis. Cruza et hernam ur uber et regios coniugem promissum, sed prius... Sed terram prius, ube. Uberdimam. Uberam sive ve uberem. Ita. Teram uberem et regius coniu. Re. Regium. Regiam coniugem. quia a coniux est et masculinum et femininum vocabulum. Sed cum Aeneas sit vir, eius coniux erit uh, mulier, no? Ergo regia coniux. Sed prius ei per vasta Maria navigandum erat. Ita. Aneas manum creusae comprehendere conatus es. Ita est. Ita est. Uh, volumus ne iterum paradigmata. videre? Ita. Quia aere vidimus, ed melius es iterum exercere. Consentis? Bene. Ergo, attingere. Attingere, attigisse, attactum esse. Ita. Complere. Complevise. Com, completum esse. Conferre. Conferre. Contulise. Colatum esse. Conicere. Conicere. Coniecise. Ita. Coniectum esse. Consistere. Consissise. Constitise. Constitise. constitisse. Questo è un vocabulum compositum ex eh, preposizione sia sì, prefixo con et eh, vocabulo codest stare. Ergo consistere, no? Constitisse stare, stetisse, consistere, constitisse. Contingere? Contingere, constit contingere, constitisse? No. consistere consistis ad contingere ex tangere no ergo contingere con um, contigisse ita contactum ita est recte dixisti corripere corripue corbi corripere corripuisse Corractum esse ita egregi egredi egreditum esse egressum egressum ita ingredi ingressum egredi egressum esse erigere erexisse erectum esse ita haere haerere haisisse ita occidere occisisse occidisse con d occhiaia esterno del sole semplificati occhi di chiturra silo comode o comune e interfetto occhiso ergo questo chiedere o chi disse est, no sole, o chi si spera quando è passi se passo quando l'indice mm -hmm. per ita per perfusisse perfusum per perfudisse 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 per fudisse fusum perfundere perfudisse 6 per fu mhm Revisere, Revisise Revisisse Rektrikseras. Sonare sanoise. Strengere strengtum. Eta. Stare stetise. Suadere Suadere suasise. Soadere soasise. Sonare sonoise. Vadere, vasise. Ita est, ita est. Nunc, josia, vin mm, parvum summarium facere capituli cod legimus. Mm? Bene. Ergo, inde abeco Troiano, no? Es narra quomodo Troia sit capta a Grecis. Bene. Olim fuit belum inter graecos traianosque. Mhm. Mm Graeci enim donum domum putaban. Consi Como posso me hoc donum ad concilium putabant? Mm. Quid vis si dicere? Desse mm, Graeci vel Troiani, nesque quid velis dicere, consilium caperunt, exempli, consilium grazie. Consilium caperunt in adroiam Troiam captandum, captandum. Uh, ita Ida, consilium caperunt capiendi, consilium capiendi caperunt quid Troiam. Ergo ad eam capiendam edificaverunt edificaverunt equum legneum et Ed de militis graec graeci in ventrem ascendut ac atque Januam classerunt Mhm mm -hmm. enim graecos et in ventre se occultaverunt Ita Troiani eum enim graecos abiere me lo sa dicere, dicere troiani vero troiani autem crediderunt grecos abivisse hm? abivisse perfecto ses et tantum equum spectabant alteri am decab um, dixebant es donum minervae alteri minime sed leacon on... mellus as dicere ali dicebant, che bant esse dorum tri Minerve, ali ali ter sentiebant mm? non alteri qui alter vel neuter vel uter no vel uterque adibentur cum loqui mur de duobus no minibus de duobus rebus no alter discipulus dormit alter vigilat sed alteri est rarum dicamus sed gomelis est dicere ali ali hoc faciebat ali aliquid aliud faciebant bene Se lea con Mhm. Mm -hmm. Equ um, equus lea coni non placebat. Is um, is equum dolum esse cancebat. Ergo hastam in ventrem misit. Sed non ad milites percutit. Percusit. Neque Percusi. ad miles pervenit. Vel dicere neque eh, loco et non uh, sed non mel ses dicere neque quod hoc significat et non sibe, sed non hm? ne ergo asta misit aut optime dixisti neque penetravit lignum hm? ergo non pervenit ad milites sed subito duo ang, angues e mare an, e, e mari ita venerunt Itta. adque le um, leacon laocontem laocontem filiosque eos inter um, inter vecerunt ita turiani hoc vide um, videnti videntes, videntes. turiani hoc videntes equum ecum legneum in urbem funibus thoraxerunt. Mhm. Mm cum nox cum nox fuit militis graeci ex ventre equi torea equi dignei venerunt in urbem mm, exiverunt et exiverunt bel de descenderunt deskinderunt et et quid fecerunt et inde domus ardebant um, ar mm -hmm. et multi homines interfecebant vel well, multi homines interfecebant vel well, potus multos homines sive hostes sive troianus interfecebant nonne? e eh, dum hoc e eh, fiunt in urbe Troia eh, Aeneas Aine. somnium habuit non ita Aeneas somnium habuit et Hector in somnio eo apparuit ei apparuit ei apparuit et dixit Aeneas debes fugere Troia capta es agrachis Dende Aeneas excitatus est clamoribus hom, um, hominiu, hominum, hominum, clamoribus hominum, et amens gladium cap, capit, Ita. et strengthit, Ita. et que, okay. multas feminas multos, vi, multos virus que interfecebant, interfecebat. Mm -hmm. Et in iis erat filius Achillis qui interfecit quem. Priamum? Priamum eius quo filium et tubi priamum in interfecit o quisit et truci David? In templo in templo Ita, dicamo, si rechia apud aram, eh? ergo apud aram. Ita, perge? Dende Aeneas fugere constituit sed pater eos noluit hoc facere tantum in domo manebat tanto domi manebat sed dei signum prodigium miserunt primum flamma in capite iuri filius ein fili Aeneae fili Aeneae apparvit et dende stella collapsa est de Caelo mm -hmm. et sub et post montem idam cacidit it it qui ergo fecerunt amici nostri ergo anchises hoc, um, hoc prodigium with videntem anchises hoc prodigium Vides? videns vel hoc prodigio facto anchises hoc prodigio facto anchises fugere constituit sed non poterat quia potuit quia senex fuit ergo Eh, Aeneas. Mm -hmm. dixit ego possum portare te in umero meo. Mhm. Mm Vel numeris. In umeris meis. Ergo anchises Aeneas hoc fecit. Et quoque filium sum manu duxit. Mhm. Mm Et mm -hmm. creusa uxor eos sequitur. Sequebatur. Sequebatur eum. Sed repente repente anquises gladios gladios scutosque scutaque scutaque carnebat et aeneam am um, aeneam hoc naravit aene aeneae mm -hmm. dende Aenea Aeneas enota via discesit discesit. Mm -hmm. discesit sed uxor eos in certa quid facere amisit viam nonne? eh? in certa dubia Uh, cum amisit viam neque eos secuta, secuta est cum vero Eneas pervenit ad tumulum, ubi socii, socii eome spectabant, animad vertit uxorem deesse, et quid fecit? Fecit, et Aeneas curit, cucurit ad bregium, bregiam mm. priami, revertit, revertit, redivit, quam in, in censam est, cum incensam inventavel qui incens est agracis agracis et quid apparuit ei uxorem quaerenti umbra creus ai eo apparuit. Ei, apparuit ei apparuit et dixit nodi lacrimare ob me mm -hmm sed i ad novam hisperiam mhm ia ad novam terram quae speria vocatur speria vocatur et tu naviga navigavist per um, per mariam per mare, mare ia per mare per mare vastam vast Mare est neutrum, ergo per mare vas? Vastum? Vastum? Est vastus, vasta vastum. per mare magnum, per mare vastum, usque ad esperiam. Ubi nova uxur te expectat. Mm -hmm. Mm -hmm. Vale, et cura de pot... Fi... Cura filium fil nostrum. Filium nostrum. E quindi con est faccia Ineas. Ineas eam e am complecti con est sed frustra. ne qui con sed frustra, qui a, qui a ombra, a ombra, non eh, Satis, eh, satis bene, io sia. Eh, si cala, bel calamumbel, siestivi copia scribendi, scrive e a quei menda quei eh, tipi indicavi, e sempre grazie a non dichimus alteri, se ali, hoc fecerunt ali, aliquid aliud fecerunt, no? Ne iterum hoc mendum facias. E' meglio. Ita, aspetto. Aspetto, Pauli, spero. Ignoscas. No, no, no. Ita. Ecco. Bene, ergo qui ha assunto. Qua quei facimus qui a Neskimus. amenda quei qui a, e sempre grazie, a tibi angliche eloquenti in mente in veniunt strutture lingue anglicai mi italiche eloquenti in mente in veniunt strutture lingue italiche. ergo in primis non dicimus alteri alteri sed dicimus ali ali hm? ali hoc faciunt ali aliud faciunt non ne dein melius dicimus neque sive venec potius quam et non hm? et non non est mendum sed tam bonum non est melius es dicere neque si vede neck dane ok mm, tibi fit propter linguam anglicam interdum uteris imperfecto pro perfecto ergo sinus ultimor imperfecto e sempre grazia iter fa indicamus totum tempus quo il iter fa non è ergo tempus continuatum mm? estresque fortasse non domand finem per saltem tempore preterito no non domand finem pervenit. sed si ultimum perfecto iter fecit des iam fecit iter et alia post iter fecit ergo potet cavere cum loquaris de tempore cum res preteritas narres eh, quo tempore utaris utrum perfecto an imperfecto qui est parvum discrimen quod maius est in lingua greca ubi est etiam aspectus, no? Eh, uh, verborum, ergo si res est puntualis mm, uh, utaiunt, ut ed fit uno temporis punto, vel abet est res continuata. Che est res continuata, dicamus, hoc non omnino, ja, hoc non est, eh, quod dico, est utile, sed oportet plura dicere, sed nunc non dum tempus est plura dicendi. Suffi, sufficia tibi, hoc scire, si vis narrare rem continuatam, utere imperfecto rem continuatam sed rem praeteritam Sivis dicerem perfectam desque ad finem perducta est utere perfecto qui a hip a hipsa de causa vocatus vocatum praeteritum perfectum qui res perfecta est ad finem est perducta intellegis imperfecta nondum est perfecta ipsa vocabula te admonent ehm Quidale, no, che era omnia, satis, eh, satis bene, dixissi, non dixissi sententias difficiles, sed non è che se sententias difficiles proferre sufficit sententias emendatas, sine mendis, dikere, scribere, eh? opporte sine mendis, dein gradatim, sensim, sine senso, ust'aiunt. etiam alia vocabula addes et sententias longiores convicias sed gradatim, in primis supportet emendate loquere id est sine mendis quod tu iam satis bene fechisti. den gradatim utibiam, dixi exercebimus etiam copiam verborum id est conabimur plurimis verbis res narrare bene bene vinali quid interrogare minime Posso incipere novum capitolum, capitolum duo de quadragesimum. I amlegisti ho capitolum, etiam ho nonne, hanno preterito. Hanno preterito, se non mi ricordo mm, Non ricordaris. Ergo vintu legere an ipse legam. Ego posso legre. Mm. Ergo tutti biam ad umbraveram eri, ad un bravi, eri. ic narrantur narratur peregrinatio sive narrantur itera eh, potius longum itera ae, ad italiam usque ad siciliam eh, usque usque ad insulam illam eh, quae eh, in in um, in pagina quadragesima quarta vides nonne? ergo legamus nunc iter pi aeneae penates ministi quid sint penates? Ita. Sunt dei. Dei qui tuentur uh, patriam et familiam bene. Ea qua escuta est ieme Troiani profugi sub profugi sub monte Ida classem viginti navium aedificaverunt. Prima aestate pater ancises naves deducere et ventis vela dare iubebat. Atque Aeneas cum sociis filioque et dies penatibus litura patriae radiquit et campus ubi turea fuit. Primum in traciam vecti sunt ibique in litura curbo novam urmem condere volebat. Rex Traciae, amicus et socius fuera Troianorum, dum fortuna fuit. Itraque priamus, cum suas frestis peraret, filium sum polidorum, in Traciae miserat cum magno auri pondere. Sed rex ile infidus, cum fortunam Troianorum recedere videret, contra ius fasque polidorum, ob obtruncavit et auro vi est quod cum troiani profugi cognovisent quito et herda scelerata ex ceder ex cedere constituerunt ergo ubi primum momento secundus fuit iterum in altum provecti sunt in medio mari aegaeo es insula apolloni sacra apollini Apollini sacra nomine Delos hac insula Troianos vessus tuto portu recepit Ibique deus Apollo quem Pius Pius Aeneas in vetere templo adorabat novam terram Troianis et posteris eorum poli est Delor Delor relicta Cretam petiverunt cuius insulae magna pars ab in colis deserta erat. Navibus in litus subductis, juvenes Turiani iam novam urbem aedificabant et arva nova colebant. Cum voida pestilentia pes homines miseros afficer coipit, et simul so flagrans agrosicos adeo turrebant, turrebant ut, turrebat ut, turrebat ut, ut nec herd nec furmentum fere possent. Mm -hmm. Cum omnes his malis perturbantur die penatis die penates quos aenea aenea secum turaia turaia extulerat noctu insomnis somnis ei sunt antelectum ad stare in lumine lunae plenae ad his dictis consolari nos qui dardania dardania in kenza per mare tumidum secuti sumus. Nos iidem posteros tuos in caelum tolemos imperiumque urbi eorum dabimos. Tu longum fugae laborem ne recusaberis, russus mutan, mutanda sedis. non licit tibi in hac terra considere. Est terra antiqua cam grae, grae hisperiam, inculae ip, ipsi Italiam dicunt. Ea nobis sedes propria est. Iram terram quaere. Age surge et haec dicta laetus refer parenti tuo. Hoc somnio et voce divina stupefactus Aeneas electo securi puit manus quae te, ad caelum tendens deus percatus est. Quo facto patrem suum de recertior in fecit qui sine mora qui sine mora terram illam longuin longinquam quaerendam rendam esse cancuit Troiani igitur paucis redictis han quoque sedem de de et hurusus vastum aequor classe percurebant Ita satis, iosia Ergo E a cui est, iem troiani profughi sub Monte Ida classem vigintinavium edifica venunt. E a iem, eh, ablativus temporis e a iem, poi esecuta est, troiani profughi quid fecerunt, edifica venunt classem vigintinavium sub Monte Ida. Et qua squadre causa hoc fecerint tempore iemali sive iem, qui e eo tempore uh, an, omines omnes antichi antichi stemporibus non solevat navigare propter malam tempestate non propter prop mare agitatum ergo solo un modo uh, tanto un modo a estivo tempore sollevant itinera marittima facere ergo tempore di male dificilamente classem quam poste eh, a coscenderunt tempore estivo ut navigarent non è ergo prima a estate si vede ineunte

Atque aeneas cum soci, socis et filio ascanio et cum dispenatibus reliquit deseruit litora patriae, litora troie, et campus ubi olim fuit troiae. Mm? Occhi interlegis, ut credo, non testam di ficcide. Inde secontulit in, in traciam, primum in traciam vectisunt, et tibi in litore curvo, mm? linea curva, non est linea recta, Volebant condere novam urbem. Mm? Intellegis condere, condere novam urbam. Fundamentam icere, icere novis, eh, nove urbai, urbis. rex eh, trache, amicus et socius fuerat troianorium. E, erat amicus orum, eorum, El potius fuit amicus troianorum, dum fuit fortuna troianorum. Cum troiani bene se averent il erat amicus troianorum, sed postia fortuna... Eh, immutata ille quo commutavit tamen sum inteque pridiamus cum suas res desperaret eh, cum iam nulla amaret spam misat filum sum polidorum in trachiam cum magno auri pondere cum magna copia auri eh, cum magno onere pon, eh, magno onere auri eh, ut auxilium impetraret sed rex ille infidus infidus qui est ille qui il qui non est fortis. No, infistis ile qui non habet no, fidem, qui non servat fidem, mm? Il est infidus, hm? Mm? Cum fortunam troianorum re chiedere videre et convidere et fortunam troianorum quid facit? Contra ius et contra uh, fas, vidimus in capitolo praeteto fas, hm? Mm? Fas est oct facere. Qui facit polidorum obtruncavit, hm? Mm? Obtruncavit. polidorum hm sequit caput polidori et potitus est vi dest armis quid quare potitus est potitus est auro hm des divitis quasecum tulat polidorus potidi est verbum quod coniungitur cum ablativo sic ut uti frui potidi vocabulum quod coniungitur cum ablativo ergo potiri auro significat sum facere aurum des e, sumere aurum no? et sum propriumque facere hoc est quod fecit il rex infidus quod cum troiani profugi cognovissent cum scrivissent ec omnia troiani in des aeneas et e, eius soci quid fecit cito che l'editor et terra sclerata constituerunt scelere constituerunt abire proficisci ex illa terra sclerata hm mm? scelere mm, sanguine sceleris eh, infecta ergo ubi primum ventus secundus fuit iterum provecti sunt in altum quid significat in altum in altum fortasse in mare ita in altum mare ita iterum provecti sunt ventus secundus commodo dicimus contrarium vento ventus ego eh, iam dixi non secundus sed contrarius ita ventus contrarius ventus secundus ergo quo tempore troiani troia profecti sunt tempore Yeme? non iem sed aestate profecti sunt iem edificaverunt et structerunt classem navium edificaverunt naves quibus estate profecti scerentur ehm, mm? e... ergo quo iverunt alt uh, rachiam ita petiverunt trachiam petiverunt trachiam et cur trachiam ibi in diture um, in diture curva curvo novam urbem condere volebant ita urbem conde conde novam urbem in trachia qui a credebant ibs amicum regem amicum eh? non um, ostem hm? sed il iam prius mostrava se infidum fidum esse quia interfecerat aliquem interfecerat um, filium priami como vocabatur filius priami filius priam, priami vocabatur polidorus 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 interfectus est a rege eh, trachi et cur quid volebat qua repo tiri volebat rex trachiae Possiamo di che iterum qua re voleva at rex trachiae potidi qui voleva atauferre polidoro qui voleva trapere rex polido um, rex trachiae okay. mm? voleva at a u aurum. aurum aurum, polidori au ferre rapere quod fecit interfecto polidoro qui a interfecto polidoro polidoro o potitus est eius auro hm auro quod eh, ei prium priamus dederat nonne ergo aeneas cum socis reliquit trachiam hm ante terra mostilem In Medio Mari Aegeo, est insula Apollini Sacra, nomine Delos, no? Vide, in pagina qua, eh, quarta est illa parva insula, nomine Delos. Mm? E che insula Troyanos fessus tutto porto recepite, recepite porto tutto, mm? tutus, tuta, tutum, menisti. E te sei il mm? quadess requiere? Requiere, a chiere. recipere accipere ergo illa insula a capit troianos hospitium dedit troianis hospitium hospitium uh, tutum dedit troianis et uh, eh, cum sit dea cum sit insula sacra apollidi quid fecit aeneas in templo quod ambetere adoravit uh, apollinem mm? qui mm, novam terram qui Apollo deus promisit pollicitus est hoc significa no pollicedi significa significa promettere ergo Apollo promisit pollicitus est Troianis novam terram hm? et Troianis et eorum posteris intellegis vocabulum posteri posterorum posteris ubi est in linea vicesima prima posteris Iza. Posteri, sono tilli qui post nos venient, e eh? tilli qui vixerunt ante nos di contur maiores, qui a maiores sunt, quam nos. Hm? Se ne è eh, acqua insula relicta, per troiani, creitam altram insulam maiorem, molto maiorem. Hm? Cuius magna pars, magna pars erat deserta ad incolis, non erat incole, qui ibi vebant. Navibus ergo illitus subductis, eh? deducere naves, significa ad mare, ferre, naves, e a vediamo subducere, ex locum inferiore, ad locum superiore, in ferre, ergo subducere. Eh? Ergo navibus illitus subductis, Iuvenes, Troiani yam novam urbe me edificabant et arva nova colebant, volevant manere creta in insula creta. Cum sed repente faedam pestilentia, pestilentia affichere capit homines omines miseros. Mh? Orta est quedam pestilentia, mh? quidam morbus, qua qua affectis sunt e, omines, et simul sol fragrans. agros sicos adeo torrebat ut nec erbam nec frumentum ferre possent ergo iam non iam non fuit fertilis illa terra il uh, regio iam non fuit uber hm? ut vidimus eh, in capitulo superiori si ve praeterito ergo eh, quid fecere un troiani cum omnes is malis pertubarentur di penates cum Senea se cum Troia extulerat ut meministi, no anchises ferebat penates noctu in somnis evisi sunt apparuerunt Aeneae in somnis di penates Visisunt sunt ante lectum ad stare in lumine lune plenae Meministi, no luna In forma mabe di vel plena, siest rotunda, eh? atque isdictis dictis consolati, con, conati sunt consolari eneam, ergo qui dixerunt penates, nos qui dania dardania in per mare tubidum secuti tumidus, tumida tumidum vide, turbitus, turbidus, eh? nos idem posteros tuos in celum tollemus et imperium dabimus urbi eorum, eh? ergo noli di serunt, non squiteservavimus imperium davimus tibi e et, et posteris tuis tu mm, ne recusaveris longum laborem fuge ne recusaveris e non li recusare, mi ministri recusare eh? dicere nolle, dicere se non vele nolle, ergo tu non re, non li recusare ne recusaveris eh? Uh? sempre possum dicere di scipule non li dormire vel ne dormiveris quod significat est imperativum ergo ne recusaveris non li recusare longum laborem fugae erit dio fugiendum tibi non per breve tempus, se dio ergo longus erit labor rursus est mutanda sedes tibi non licet in ac terra considere non tibi licet in ac terra novam urbem condere tres terra antiqua quam greci sive grai vocant speriam et illi an, incole qui vivunt et invocant italiam illa est sedes quam tua babies eh, ergo illam terram quaere eh? surge et ec dicta letus refer parenti tuo et ec qua audivisti narra refer parenti tuo id est anchi anchisso anchisi qui est tertie si. declinationis ita Hoc somnio et voce divina stupefactus enea sergo stupefactus esse hoc sogno delegis stupefactus stupens mm? ita electo securripuit surgit et manus ad celum ten, tendens deus precatus est ergo de inde fecit certiorem patrem mm, scisne hoc certiorem facere aliquem non eh? se per Roma eo divisti ut credo qui sine mora terram illam longinquam querendam esse kensuit kensuit esse querendam illam terram id est italiam eh? ergo troiani igitur qui sominibus paucis rebus ibi delictis an sedem deseruerunt et russus percurrebant classe navium quid vastum aecor magnum amplum aquor id est mare aquor equoris neutrum est mare qui a est ecum no qui est ecum mare sed si agitatur iam non tam ecum est ergo vidiamus. et quid facerentam amici nostri post rachian petiverunt qua insulam insulam de ad insulam de postraciam delum petiverunt. Eh? Delum? Ubi erat templum Apollinis me Ita. E dende? Dende? Dende ad Cretam? Dende Cretam petiverunt. Uh, petiverunt Cretam magnam insulam. Quid hic factum est? Quid hic evenit? Hic somnium de somnium Aeneae dederunt et dic mm -hmm. ille volebat manere in insula Creta, no? Iam preparabat domos, iam arva colebant socchi, no? Sed apparuerunt penates penate seis, no? E iut tu dixisti modo, dicebas. E quid factum est? Ed ende... They... Dei... They... Dei dixerunt... Ita? Aeneas, neurecis averis debes honc locum abiere debe debes ab hoc loco abire sive debes hunc locum relinquere deserrere et hoc somnio aeneas stupefactus est mm -hmm. et ende precatus deus precatus est ita et totum fabulam omnibus naravit ita in primis anchisi in primis patri naravit et quid ad quid fecerunt tergo reliquerunt cretam et iterum iterum fecerunt ad stropades mm, iterum nodivi quid iterum fecerunt ad um, in insu, alteram insulam Iterum navigaverum, dicamus, iterum uh, mari se dederunt, huh? relicta insula, iterum vela ventis dederunt, nonne? Ad, ad insulam vocatur stropades Ah, se tu iam legisti, por e, ac de causa, ac dicis, eh? Quia non dum legimus, ec, eh? Idised, Ergo... esene, hac imagini. Ah, ah, me ah, ah eh, ita est, ita est. Se tu iam nuo visti fabula metti, am ac de causa. Sed eh, se de paginam de mari Ionio, mare Ionium. Mare Ionium. Posquam in autum provectae sunt naves, neciam ulae terrae aparebant, aparebant, nimbos repentinos solem occultavit, imbrem tempestatem quae afferens. Continuo magni fluctu sorg sorgunt et navis per mare vastum iactantur. Palinorus optimus gubernator re rectum cursum tenere non palterat. Nec diem noctem quo discernere cum nec sol interdiu nec stellae noctu apererent. apparent. Tres dies apparent. Tres dies totidemque noctis navis calci erabant. Quod corto die in litore stropadum diletae sunt. Uh -huh. Stropades dicitur duae parvae insulae in mari ionios itai. Eh, tu jam vidisti. Ita. <laughs> <laughs> Inde pulsi ab harpivis. Ar Ita. Si scisne quid sint arpiae. Harti sunt sunt forta explicater hic. Monstris... nis <laughs> <Ita>. voi. Pigrice causa <laughs> <laughs> o nic sia forta hic. Ita ita bene Monstris nis voi dissimis ego quo che Eh? Monstris voidissimis qui corpora volucrum ultus virginum sunt ad ex ad septentriones cursum tenuerunt ergo et ad uh, in proximam scollam de babies pingere arpias ergo hoc munus de babies arpiam pingere como erant arpiae vide habebant corpora volucrum qui sunt volucres volucres est avis eh, volucres est avis et vultus virginum ergo corpora habebant avium sive avis et vultum sive facem habebant feminae, no virginis virginum et solebant eh, fedas reddere eh, foeda reddere omnia quo tangebant eh? solebant omnia fedare nita ia iam audiveras de rp sut credo mm. interdum eh, etiam nunc saltem itali che dicitur fortasse etiam anglice si quaedam femmina est molesta eh? est tam severa quam tam molesta tam quam arpia quaedam <laughs> <laughs> di chi musso portasse eh, non li ho di crematri e tali sfimi <laughs> eh caris eh e eh, cavias eh e un nome qua ho ca divi eh eh se de ex explicazione nos in Italia interdum dicimus de est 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 vocabulum notum dicamus arpia italica est vocabulum latinum mutuides no vero mest eh il sicquam femminis ah es eh, illa est arpia quaedam. <laughs> eh, sic dicimus. Eh. Sed notus des ventus ille, qui notus vocatur, in plebat vela. Hm? Notus vela in plebat. Naves celeriter per undas vehebantur, qui ventus ferebat. Iam in medio mari aperebant insulae arduae zacuntos. Zacuntos. Mm -hmm sameque et Ithaca. Reg regnum et patria Ulixis. Mm -hmm. Mox etiam cerne debatur um, Leucata. Mm -hmm. Insula Leucadia promitorium nautis metuendum. In col templum Ap Apollonis situm est. Suntubi ubique templa Apollonis hic. Eh? Hunc locum Troiani petiver petiverunt. Ida in terram in sacrificaverunt atque aeneas clipium quem quidam hosti ademerat ad foris templi fixit et hunc versum inscripsit aeneas haec de danaes victoribus arma tum socios portum linquere iussit ac naves ab insula Leucadia praeter litura apiri, apiri vectae protinos ad portum butroti urbis aceserunt. Satis. Intelegis quid significat protinus? Protinus statem. Mm -hmm. Et etiam intelegis versum? Aeneas haec de danais victoribus arma? Vide in margine quid scriptum sit. Aeneas haec arma de danais victoribus capta deo? Dat mm. ergo in uh, e ad forest templi fixit arma adempta quidam osti mm? e dedicavit donavit dono dedit hac arma uh, deo, mm? arma de adempta uh, osti danao des greco, non è? Bene quidem. Um... intellectisti be agitudic de alis insulis quas petivit no iam schisse de strofadis dis ipse locutus de de zaquinto de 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 itaca per fuit patria olixis sunt omnes insulae graecae hm? quae quae in mari aegeo sit sunt sed sit sunt immo in mari ionio dicamus quod est inter italiam ...et grechiam... ...in mm? Mari Ionio... Mari Ionio... ...omnes insule sunt hic... ...e... i abes in... ...in carta ipsa hic... ...convocator... In, ...in pagina quadracissima quarta... ...ergon è difficile vedere... Ubinam, ...ubinam sint... ...et poteris solus credo... ...iterum leggere de Mari Ionio... ...et etiam exercitia facere... ...quae sunt primum... Sin è dubbio secundum tertium et quartum quoque eh, aperiad ad paginam vicesimam quintam vicesimam quintam Vi disti? Ita. Eh, primum secundum tertium et quartum egum tecum ego tecum nunc volo tertium facere. Bene. Perfectum indicativi verbi deponentis. Ita. Graci dolo usi sunt. Eita. Octavio Octavianus nequem Caesaris ultus est. Optime. Augustus se urbem marmoream braninquere gloriatus est. Ita est. Graci in insulam propinquam profecti ah. sunt. Profecti sunt, ita. Anguis lacontem la com ple complexi sunt Anguis complex hmm. Es masculinum an femininum Anguis masculinum Ergo anguis complex Anguis complex dosunt e eh, complexi sunt complexi ah complexi anguis lacontum complexi sunt ita mm -hmm. Ille pas... est? Ita ille supplicium passu uh, passu mest ita illi minerva supplicium pass Pas... Pa supp, su supplicium passum? No, ille est masculinum ergo ille passus, pass, passus, est, est. supplicium supplicium minerva. Ille est laocon, non ne? Ergo laocon passus est supplicium minerva. Graeci per funem de misum ad herdam lapsi sunt? Ita. Pugna acris ante templum oritus est? Pugna ort ur urta est ita anchises manus ad caelum tendestes? Allocuitus allocutus est allo allocutus est allocutus est sic ut loqui locutus nonne allo allocutus aneas cum patre et filio domo egressus est ita polidoro inter vector rex auro po potitus est potiri potitum est ergo potitus est apollo troian troianis novum terram novum terram polikitus est eta penat penates aeneam sic consulatis sunt ita consulatis nos qui te per mare secuti sumos ita secuti sumos posteris tuis imperium imperium dabimus imperium dabimus bene bene ergo fa chi eserciti eh, a quei tipi di x primo secondo terzi un una fecimus e quartum ho de... bisogno di interrogata qui bussa rispondere dei babies sono ne ha quei dam dubbia mm, io sia quei dam quei non intellecti esisti un eschio vocabola vel... se tam... tanto velo... deve debi... leggere Anche parte Leg leg legs le omnia collegimus a prima ad linea usque ad septuagesima septuagesima quartam Omnia capitulum primum usque ad a pagina quadragesima quarta a pagina quadragesima quarta usque ad quadragesimam septimam Bene. Hmm? Es ea collegimus collegisti eh odie den una procedemus eh, lune an martis die Dune die eh, and then un, de... credo uh, mm, poteremus perficere un, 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 un capitulum dic am vorta se possumus habere scolam da una idea ad horam nonam de sor ita ut solemus nonne Ita. Ita. Eh, Abbebis tempus ad, non è difficile interleggere e a che musodi, non sono difficili, credo, non sono tanto un un vocabolo nuovo, da il nuovo di grammatica, né un nuovo di grammatica, da un nuovo di grammatica, da un nuovo di grammatica, di grammatica, da un nuovo di grammatica, da Procedemus et legemus Telegemus Nova qui volo per fichere la prossima settimana sì, per negozia e ti amlinguerete tua volo per fichere capitolo trichesimum esimo si vedo i quattro mm? non è stam longo mi ammiristi fa 5 de pagine bene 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 io sia ergo uh, vale a squam optimamente vi devo lunedì bene, bene.